Wait lang, wait. Okay. Okay na. Start na. Oh, start na. Ha? Hi friends, ito. Medi Pandu. Medi Bulok Pandu. naman yan. Alam ko. Medi Pandu. Medi Pandu. Oo. Medi Pandu. Medi Pandu. Telugu. When you open, ganyan. Like this. Oh, ఇలా ఉంటుంది అన్నమాట. kaya nga. We can eat it. We can మనం తినొచ్చు ఇది. Ang dami ah. Wait lang. Ayun oh, dami oh. Dami ng lahat ng puno niya, ang dami oh. Wow. Hanggang doon oh. Yan. Nung bata kami kay pinapaikot-ikot namin to eh. Wait lang eh. Ginawa namin lasing. Oh, ano, lasing, kasing pala, kasing. Sorry. Kakainin mo yan? Oo, pwede. Tanggal mo ito. Ano yung tanggalin dyan? Ito lang part. Ay, yung seeds tanggalin. Oo. Saan mo kinuha yan? Sa puno? Matamis yan pa? Hindi. Anong lasa? Just parang like cucumber. Ah, parang cucumber lang, parang matabang lang pala siya. Kailangan ang hinog lang pwede kainin. Oo. Kasi, ayun oh, hinog siya. మేడి పండు Oh. చూడండి ఇన్సైడ్ ఎలా ఉందో చూడండి. మేడి పండు చూడు Kinakain pa. పొట్ట వేపి చూడు పురుగులుండు. మేడి పండు. Ang dami oh. Wow. మేడి పండు. Alam ko naman. Ang dami. Kuha ka pa ng isa doon pa. Yung hinog. Doon ka sa hinog. Ayun oh, maraming hinog dyan oh. Yan. Ang daming hinog ba? చాలా చీమలు. అసి ఎవ్రీబడి చీమలు. Ayan. Hindi ba? Tapos kainin mo nga pa. ఇది తీయాలి. కీర దోసకాయలాగా ఉంటుందండి టేస్ట్. సేమ్ కీర దోసకాయ. Ganon? Oh, like cucumber. Nung bata kami, akala namin hindi niya nakakain. Nakakain pala yan. So, Like cucumber taste. Parang cucumber Like lang pala. cucumber, oh. Wala palang lasa yan. So, ibig sabihin, Watermelon. watermelon parang Like ganon. watermelon. Matabang lang. Mataba. Walang lasa. Ang dami kasi, oh, yan, oh. Wow! Ang dami. Okay na. Bye.